Kidamtang jangmi cheklo ni phain ko rapli dipu 8 kilo dok terang amikar Sudarshan Teron achor sangpi Sila lekthepi keso kachelangji aphan kerap kachohang. Lason si Sudarshan Teron achor sangpi Sila lekthepi keso kacholong pining ampen ningkan herkep an baktolo keso kacholong. Sitami keso kachelangji aphan kiduk par pik penajok la an ningkan herkep an dolo sitami tangka kadure penajok la puson si keso bang chichak nanglo. Nonamat Dipu Medical College and Hospital along Ansi. Nonamat Sudarshan Teron achor sangpi Sila lekthepi aphan keso kachelangji aphan vanlo. Nonamat Doctor tum report tengke blood mate avi pinangji pusi than pachni ponlo. Lasi Sudarshan Teron achor sangpi Sila lekthepi keso kachelangji aphan kematha kisum thekti kang dengsi nangli roklo. Lasi sangpi Sila lekthepi keso kachelangji aphan CM Dr. Liram rong hang aphan parta tin karbing long ke jar ke theke dinga tum phan ninga klong pen keso kachelangji aphan niravek thabusi chuning ripong sangti dipen projenterang karbing long life.